Voy a crear un sabor sin mirar. Elige una doble. Esta. Elige las coberturas. Esta ahí y esta. Elige una salsa. Esta. Elige un helado. Este. Arma tu sabor. Tengo mi dona. Córtala. Luego pongo mi helado arriba. La dona arriba y ahora la prensa caliente. ¡Perfecto! Ok. Oh, por Dios, ¿qué acaba de pasar? Espera, ¿qué le pasa a la dona? ¿Qué rayos es este frisbee? ¡Qué decorador! Es hora de la revelación. En 3, 2, 1. Parece un unicornio muerto. 6/10.